The Talks, segunda temporada. Hola, ¿qué tal? Yo soy Víctor Arriguín y hoy les voy a enseñar cómo se crean algunos sonidos de terror. Este es el proceso por el cual se graban algunos sonidos para después procesarlos, masterizarlos y así obtener un ambiente de terror. Ahora los dejo con el resultado de esta grabación. Les recomiendo ponerse unos audífonos para que lo escuchen bien. No olviden seguirnos en todas nuestras redes sociales. Hasta luego. Un proyecto presentado por el Foro Cultural Chapultepec.